Tinini press meet wngkha Deprived Returnees Movement Committee ni wngwi ang kaisa norok tini o chini bukung barani media rok chini kokno chubanani bagwi phaimani ang belai no hambai sarwi kaham yapharo, ani kha kwchang kha. Bahai khe hinkhe tini press meet khlaimani chwng khwna 27 tarik October 2021 khwna phungni 8 ta ni simino Assam Agartala lahar kasonani tongmani kaisa Tripura sorkarno chwng memorandum rikha. Rimani pore o tabuk tini o hwnkhe Tripura sorkar chini Upojati Koilam Doptor, Tribal Welfare ni Director bo nijeswno Chompoknagar, Jirania SDM chamber o thangwi oroni SDPO tongo, SDM tongo, hwnkhe Tribal Welfare ni Director tongo, Assistant Director tongo, joto uposthit khlaiwi chwngno tini o salni diporni 12 ta o no nahakha. Hwnkhe chwng bai kisa kok salai phaigra di, kaham phano hamya phano ba norok kaham hwnkhe ba hamjakha, hamya hwnkhe ba hamya phano wngkha hwnwi chwngno kaisa kabokmung yapharwi chwng thanglaikha. Thangmani pore tini to chini andolon bo wngya, khwnani simi se andolon to chwng khainai. Hwnkhe tini o to chwng joto phaiwi kuthum phaijak, apatoto tabuk jora tini o phaimani kwbang sok phaiya kho, sok phaiya sanino, hinphano prai 150 jona moton borok phailaikha andolon khainani hinwi. Hwnkhe phaimano phai tongo ai thakya. Hwnkhe aboni bisingo diporni 12 ta ni bisingo chwng meeting wnglaikha. Meeting wnglaikha hwnkhe no loge loge chwngbo saka thangnai 21 tarik September o secretary level o chwngno twiwi meeting khlainani kaisa tongmani chini noi dopha dabi twiwi. Hwnkhe aphuru meeting no chwngno kaisa meeting ni bagwi chithi rwkha, rimani pore no ghonta kaisa ni bisingo chwngno cancel khai paio. Hwnkhe khai paikha hwnkhe chwng taisa memorandum rikha, chini chwng andolon khai thang sinai, no meeting khai di khaiya de chwng abono nai wngya, chwng lama block khlai sinai hinwi kaisa chwng memorandum rikha. Hwnkhe tini khai chwngno ringkha, ringwi tini khai asas rikha, oro SDM ni, Jirania SDM chamber o achugwi meeting salai phuru khai Tribal Welfare ni secretary bo direct no phone khaiwi saka, khwna 27 tarik October 2021, thik 4 ta somoio Tribal Welfare Chamber o, Tribal Welfare ni Secretary Chamber o, Secretary soho joto Home ni Secretary tongnai, Tribal Welfare ni Secretary tongnai, RD ni Secretary tongnai, Principal Secretary tongnai, joto tongwi chini noi dopha dabino twi kaham khai chwng bai minus khlainai, rinani bagwi chwngno gosinai hinwi tinino emergency mane dodroi dowi no chwngno kabokha. Hwnkhe SDM no asas rikha, director no asas rikha, hwnkhe telephone ni madhyome bo saka, khwna confront jekhe phano norok bai meeting chwng achuklai sinai, norokni je dabino chwng omaino khaiya, gosi na sinai, joto dabino no chwng gosiwi no norokno risinai hinwi chwngno confirm khlaijak. Hwnkhe chwng aboni confirm khlaimani poreo tai kaisa tongkho, Tripura ni chini hasteni mukhyamantri CM bai malainani kok. Abobo chini kaisa demand o twijak. Hwnkhe o demand no twi abobo salaikha. Hwnkhe eko CM bai to hotasa malai maya. Khwna to somoi wngya wngnai, hwnkhe chwng khwnani bade o koyek din ni bisingo no chwng appointment khainai, appointment khaiwi chwng CM bai bo malai riye alochona khlai risinai hinwi jotono tini confirm babe salaikha. Hwnkhe chwng tinini meeting ni eko chithi bo mankha, khwnani bagwi meeting ni chithi bo mankha. Loge loge no chwngno chithi bo submit khaikha ta. Aboni bagwi hwnkhe chwng to agi phano meeting, secretary level o meeting achugwi chini bill pass ma khaiya. Aboni bagwi se chini bwkha dugu nang bwla. Ekhe chini manthaino chwng mankha hwnkhe lama kasonani dorkar bo nangya. Chwng kasoyano tongnai, hwnkhe tabuk chwngno rinani bagwi khwna do conference meeting dakokha. Kaje ekdom sure wngkha chwng abo meeting o tei miss khaiya, 4ta somoi ni simi bwswk jora nang chwng alochona khlaiwi no minus risinai hinwi gosijak, hwnkhe nokni dabi bo je nangmani dabi no chwng risinai hinwi no gosijak. Aboni bagwi chwng tini o lama no khwnani je 8ta ni simi, phungni 8ta ni simi kasonani tongmano chwng withdraw khlaikha tini ni simi. Hwnkhe withdraw khlai phano tai kaisa kok tongkho o jaga o. Chwng to saltham hortham kasowi tongnani. Lahar no choya khaino chini Assam Agartala lama no kasolai tongnani. Hwnkhe aboro bo chwng saka je prosason rokno chwng mane kaisa kok rikha. Chwng saltham hortham ni bisingo jodi se khwna rok o secretary level o chwng alochona wngwi kok salaiwi jodi miliya hinkhai chwng abar teisa o saltham hortham ni bisingo no chwng kasolai phiyonai. Aboro bo chini bisingo tongo. Aboni bagwi abo chwng khaiya bo hinmaya kho, khainai bo hinmaya kho, hwnkhe khwna sarini 4ta ni bisingo chwng secretary level o, Secretary Tribal Welfare Upojati Koilam Doptor ni chamber o achugwi salaiwi, ekhe secretary saka, minister saheb no bo ang request khlainai, Tribal Welfare ni minister, hwnkhe joto secretary no oro tongnai, uposthit tongnai, norok chinta ta khaidi, tabuk Nogor Panchayat ni election ni movement o chongmari o jodi jahate chini susto wngna jat, hwnkhe chwngbo tabuk o chongmari ni tabuk chong bwlai rinai rokni khwna to 27 tarik, abo to date wng tongkha rinani bagwi, hwnkhe aborok chini bahut disturb wngnai hinwi tini bahut kirijak chwngno. Mane yang borok to kwbangma phailaio, gari gari phailaio hwnkhe ba jephano khwna hwnkhe birat jamela wngsinai hinwi chwngwino. Borok bo direct secretary bo chwngno phone ni madhyome jogajog khlaikha. Ang bul wngkha, eto dino ang suti thangwi norokno meeting dakhok maya, khwna hwnkhe confront wngkha, tei miss khailiya nokni dabino twiwino salai sinai, norokno risinai je nangmani abono gosiwi tini chini je andolon chwng lama kasona tongmani obono rosai nasidi, khwna ta kasosidi, kaje chwngbo chini tabuk bwskangni panchayat ni chongmari rok disturb wngya twi chwngno bo nokni kisa sahajyo khlaiwi nokbo kisa uansuk sidi hinmani wngkha ta. Amtwi hai khe chwngno request khlaimani bagwino tini o khe chwng chini joto member rokno sai bujok kha. Tabuk sario teisa chwng meeting achuk phiyonai. Khwna bo bahai bahai discussion wngno chini meeting o, o discussion no twiwi bo chwng salai phiyonai. Aboni bagwi chwng apatoto khwna o khai chwng kasoywi no tongranai. Secretary ni meeting paiya sak porjonto tongranai ta. Hinkhe 4ta o jodi chwngno meeting ringwi, meeting paikha, chini meeting conference wngkha, chini dabi milikha, chini dabi mannani chwng tabuk asas wngkha, kaje chwngno secretary jotono soi twi rilaikha hinwi chini asas mankha hinkhai ba chwng ahaino withdraw khlai thang sinai. Abo ta. Tophono khainai khaiya abo kuno chini tabuk confront wngsuk yakho. Hinkhe taisingo office chamber o chwng meeting achuk phuru bo confront yakho. Kintu chwng kasoyai tongnai khwna 4ta, 4ta o jodi meeting o siddhanto ni onusare chini abo kaham kwrwng khai chini bagwi bwkha susto santi wngya sak porjonto chwng obo chini bikhub no chwng withdraw khlaiya hinwi sama to sakha. Saphano chwng kasoyakho, ekhe chini susto wngya, jodi se alochona o miliya, khapiya wnglaikha hwnkhe ba 4ta meeting, 5ta jora wngmano, 6ta khe phaino kaso phaisinai ta. Amtwi hai chini to 30 tarik porjonto date rijak. 30 tarik sarini damdokni porjonto chwng tongsinai hinwi no kaisa memorandum rijak. Aboni bagwino chwng chini tini sakhlaimung khwnak chwng lahar kasoyakho, secretary bo meeting ringnai, boni chamber o joto chini secretary tongnai rok joto uposthit tongnai, tei chini bagwi osubida wngnani kwrwi, hwnkhe khwnao no chwng meeting achuk laiwi minus tainus joto wnglainai, hwnkhe chini dabi bo confront wngnai hinwi sakha. Abono aini tini sakhlaimung. Norokno command santani silai yaphai rijikhe bwskang salo tei tamo khlainai norok? Abo to chwng to thak ya ble, andolon to abo paima hi kwrwi. Bharat borshoni andolon kuno dino je kuno andolon phano paiya bla. Chwng to gonotontroni aini bisingo phaikha bla. Ekhe agi to chwng swlai twiwi no ba je kuno khlai khna, Choba phano khlai khna, khlai phano tabuk hwnkhe silaiya, tabuk gonotontro ni andolon, agi khe silaini andolon. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng thwiya sakno andolon le tongnai chini. Tei bwskang salo norok to borok bar bar amtwi khe meeting o achuknai khe kok rwkha. Abo to tini no kok rwjak. Kintu tini je kok salaimani, abo kaisa chwngbo confront wngano hwnwi asas ma khaikha. Bahai khe kok ma salai hinmale do. Jahate norok chwngno tabuk bo bar bar minus riwi no chwngno omaino khlaio. Chini minus duita mankha do. Thangnai February mas ni 6 tarik ni ekta minus, ekhai thangnai October ya, August ni 12 tarik ni kaisa minus. O minus thalik bulai hai wng thangkha. Aboni bagwi tini ang sakha, direct director no sakha, aro tongo SDM, oro tongo assistant director, joto tongo oro. Eke SDPO tongo, oro sakha, norok ba chwngno hai thwngma se kwlai sibla. Eke chwng bo bar bar mo hai andolon khlaina nango, eke mo hai khe chwng bar bar khorso bo khlai maya, chini tabuk obab obijog ni somoi. O jaga o norok jodi khwna chwngno confront meeting ringkha, confront meeting riwi jodi confront wngya khe chwng to teisa achuk laina nangnai, hwnkhe teibo bejal to paima hi kwrwi wngnai, chini bejal no buphuru pai rinai hinwi chwng sakha ta. Eke tabuk to borok to puroni gono chongmari je no wngo election o phunugwi tong. Phiya aboni swkang to norok secretary, level montri, minister abo mane kwbangma bai bai application khe a jora rok tang pai tongkha. Aw, abo bo salai kha ta. Abo bo salai kha ta. Chwng tabuk to hi election ni movement miya khe to, tabuk election ni bagwi declare rikha. Declare rimani swkang aswk je tongsa phaikha. Aphuru khe norok bahai khe thuwi de tong. Chwngbo bar bar andolon bo chithi rijak. Eke andolon khaina hinno sajak. Abono no thuwi de tong aphuru hinwi ang sakha ta. Are abo to chwng to je wngmo jora minus khlaio, khlai phano mane mo hai tabuk ni hai confront wngya hin sa ta. Hingkhe chwng sakha tabuk bo confront wngya wngkha hingkhe bahai khe wngnai. Eke chwng to chini manthai manani bagwi se chwng wng ble mo hai andolon ma khai ble. Abo to chwng kaisa bo mana khai maya, chwng khaina hinkhe norok chwngno kauthar bo maya, butharwi bo maya, chwngno mas ma khlai rinai sakha ta. Hinkhe aboni bagwi borok sakha, khwnani simino direct nokni joto nangmani dabi confront wngsinai nong tai mo hai khlaina nanglak hinwi sao ta. Hinkhe chwngbo sele sukha ta mo hai khlainani, koi bale khaisinai ba rang puisani somoisa, ahai ya de ba, tabuk chanani kwrwi biyal mangse chini pahar oncholo wng tongo hinkhe. Bukung barani bisingo kwrwi mangse choli tonglaio hwnkhe, abo bai se gari bhara phaiyano thangmano, kwbangma mohai rok onek tokra tokri ma salai kha ta ang, oko, government ni wngkha rok bai, amtwi hai. Norok tabuk eri puroni kono chongmani jora o chongmani lai thandrok norokni dabi no rinani hinwi swi bwskang soro o samung no khlai je hwnkhe tamo khlainai? Chwng tabuk jodi khwna to eko secretary ni level o meeting wngnai, wngwi chwngno minus rinai, o chongmari laidrop jora chwngno thok phulwi borok jodi go sewi nawi apatoto tabuk kam khlai tongo hwnwi sawi jodi tabukni hai riya mase mas kwlwgwi thangkha hwnkhe chwng o je koita chini minus tong, hwnkhe khwna to chwng minus mainai, oboni soho twiwi High Court o bo chwng case rinai, chini chada khlaiwi no chwng andolon bo tei khe thwi se thwi se thwilai sinai ai se. Chwng tei phiyok glak. High Court o bo direct case risinai, chwngno bwswk jora thwngnai norok hwnwi. Amtwi hai chini tongo, kwbangma chini plan tongo ta. Hwnkhe age TMB ni hoite je chukti khai phaimani, abo bo chini dabi tabuk porjonto 50% maya kho. Hwnkhe ATTF ni dabi bo 50% maya kho, NLFT NB ni dabi bo 50% maya kho, kwbangma chini dabi tongo. Abo hai minus wngjak, settlement wngjak, kwbangma no tong ta. Hwnkhe amtwi rok twiwi chwng High Court o bo case ri mano. CBI todonto khaidi bo hinmano chwng, CBI bo todonto khairi mano. Hwnkhe chwng mohai kwbangma tei bo yapri kwrak sewi ma thang sinai ta. Chwng bo hai khe tong wngya bwle chini bukung bara bwsa rok emne no thwinani pala se tong se tai kuno lama kwrwi kha bwla. Amtwi rok chwng ma thang lainai ta. Atwi hai. Chini abo mohai khe chwng tabuk tini sari no meeting teisa achuk lai phio nai. Chini joto sorbodoliyo twi no meeting achuk lainai. Kintu tabuk bo borok kwbangma tongo oro. Prai 100 jona moto tongkho. Hingkhe khwna hingkhe to tai 1200 phainani se target wng tongkha. Hingkhe abono tinio chwng se apatoto khwna salsa tonglaigra di. Secretary meeting paiya sak porjonto no opekha khai tongra di hinwi se sawi se mwthagwi ma tongsi ble. Wngya khe tini Assam Agartala lama chas chaknaiya. Hai se borok phainani target wnglai tongo. Gari reserve mang se hingkai. Abono kiriwi no tabuk to agini haya bohut somoisa wng sinai. Hinwi no tini government rok tara hura khap nungwi no ma thangkha ta. Ahai se bla. Chini kwbangma lama tongo. Chwngbo Paiphlaimo hinwi kwrwi chini bo thwiyasak chwng andolon bai thangnai ta, chwng agi silai twi no andolon koklai no phaikha hinkhe tabuk ba gonotontro se chwngno phungsa phungsu bui mano, tei aboni bara khaimaya aswk se bwla, atwi hai ta chini saklaimung.